Brrr petra zo war he drein 'ta ? Kour klañv on a-c'houde ar miti-mañ. Tec'hienn zo dezhi ken e grenañ bremañ. Noazh on ket diouzh un droug-penn. Gwelloc'h 'oar. P'em eus ur rit kof bras ha n'hellan ket forzh pellaat hag ur selaou evit lâret un traoù re splann. Eo eo. Kaer em eus bet kemer kachedoù a-hed un enderiad, netra d'ober. Lonket em eus rar ar re wejenn em sac'h. Ur da vonet betek un apotikerer da brenañ ur voestad arall. Me c'houlenno àr un dro an dra bennak da welet am boelaoù. Bout em eus bet dija paket e bleud doa graet kant vat din. Hag un dra bennak arall oar tizh an del bev marse da gemer oar. An dramm da labourat àr an droug-penn a c'hellen kousket un tamm chen. Ar c'hoar 'vo gwelet. Ma n'em santan ket gwell peuzioù-skein e pegoñjein d'ur medisinour hag e chomein er gêr. Ar penaos 'faotoc'h labourat pe vec'h ken fall-se. Me 'oar zo chomet klañv en un taol ivez marteze. Oet e oa dilabour frev èl bepred met re oa bet tuitaat ha distroiñ d'ur gêr àr-lerc'h kreisteiz. Ken fall ma 'n em gave. Deuet an derc'hienn vras anezhi ha galvet ar medisinour d'ober ar istro d'hanternoz. Oa ket met ur grip n'oar. Met trawalc'h evit diskar un den dreist pep tra pa ne vez ket vaksinet. Ne gomprenet ket anezhi penaos he doa tapet he droug. Trec'het da ouiet. Piv e vije ret paourante e-kreiz ar gouiañv èl-mañ. Brrr petra zo war he drein 'ta ? Kour klañv on a-c'houde ar miti-mañ. Tec'hienn zo dezhi ken e grenañ bremañ. Noazh on ket diouzh un droug-penn. Gwelloc'h 'oar. P'em eus ur rit kof bras ha n'hellan ket forzh pellaat hag ur selaou evit lâret un traoù re splann. Eo eo. Kaer em eus bet kemer kachedoù a-hed un enderiad, netra d'ober. Lonket em eus rar ar re wejenn em sac'h. Ur da vonet betek un apotikerer da brenañ ur voestad arall. Me c'houlenno àr un dro an dra bennak da welet am boelaoù. Bout em eus bet dija paket e bleud doa graet kant vat din. Hag un dra bennak arall 'oar tizh an del bev marse da gemer a-walc'h. An dramm da labourat àr an droug-penn a c'hellen kousket un tamm chen. Ar c'hoar 'vo gwelet. Ma n'em santan ket gwell peuzioù-skein e pegoñjein d'ur medisinour hag e chomein er gêr. Ar penaos 'faotoc'h labourat pe vec'h ken fall-se. Me 'oar zo chomet klañv en un taol ivez marteze. Oet e oa dilabour frev èl bepred met re oa bet tuitaat ha distroiñ d'ur gêr àr-lerc'h kreisteiz. Ken fall ma 'n em gave. Deuet an derc'hienn vras anezhi ha galvet ar medisinour d'ober ar istro d'hanternoz. Oa ket met ur grip n'oar. Met trawalc'h evit diskar un den dreist pep tra pa ne vez ket vaksinet. Ne gomprenet ket anezhi penaos he doa tapet he droug. Trec'het da ouiet. Piv e vije ret paourante e-kreiz ar gouiañv èl-mañ.